Dyma wefan ImageChef. Mae hwn yn rhaglen da neu gwefan da ar gyfer creu lluniau sydd wedi cael ei personaleiddio gyda geiriau. So gen i weld beth mae'n edrych fel nawr. Nawr, y peth gyntaf i chi'n mynd i sylwi, mae lot o templedau i gael fan hyn, a chi'n gallu gwneud dau beth. Chi'n gallu cael rhai gyda lluniau, neu chi'n gallu cael rhai gyda testun. So fi'n mynd i dewis un gyda testun nawr. So clicio hwn, ac wedyn i chi'n gallu gweld yr dewis sydd gyda ni i gyd. Nawr, dychmygwch nawr chi'n gallu rhoi rhain mewn i'ch gwaith chi gyda ddim problem o gwbl. So dyma enghraifft i chi. Dwi'n mynd i clicio ar y post-it note fan hyn. Ac yna gyd sydd angen chi gwneud ydy ysgrifennu rhywbeth. Gwaith Ydych Mr Mathias. A wedyn gwasgu preview. A gen i weld dyna ffordd mae e yn mynd i edrych. Nawr wrth gwrs, sut chi'n mynd cael hwn nawr i'ch gwaith chi. Mae dau ffordd gallwch chi wneud e. Y ffordd cyntaf ydy clicio fan hyn a wedyn save image as. Neu'r ffordd arall yw copy image a wedyn just gludo fe yn syth mewn i'ch gwaith chi. Mae e lan i chi. Ond byddwn ni awgrymu, os ych chi eisiau defnyddio'r llun tro ar ôl tro ar ôl tro, fydden ni'n arbed y gwaith wedyn. Nawr, yr peth nesaf dwi'n mynd i ddangos chi yw sut i gael gwared o hwn ar y gwaelod ImageChef.com. Nawr, dwi'n mynd i copio hwn nawr mewn i Google Docs. So, dwi'n mynd i clicio ar hwn a gwasgu copy image. Ac wedyn, dwi'n mynd i gludo fe mewn i Google Docs, a dwi wedi gwneud un yn barod fan hyn. Chi'n gweld yr delweddau chi'n gallu creu gyda dim problem o gwbl. Ac wedyn, dwi'n just yn gwasgu Control V. A chi'n gweld, mae'n dod lan fan hyn. So, yn Google Docs, i cael gwared o hwn, i cropian y llun, dwi'n gwasgu bwtwm V y llygoden eto, ac wedyn dwi yn gwasgu bwtwm V y llygoden a gwasgu crop image. A wedyn dwi'n jyst yn symud y lan, tamau bach, a wedyn dwi'n clicio enter. A dyma ni. So dwi'n nawr yn gallu gwneud e'n llai o sais, ac dyna ffordd i chi'n cropian llun ac yn gwared o'r ImageChef.com o'r gwaelod. Nawr, dyma her i chi. Ydych chi yn gallu defnyddio ImageChef yn darn o waith Cymraeg, Saesneg, Gwyddoniaeth, Technoleg Gwybodaeth yn yr wythnos nesaf yma? Mae e hollol lan i chi. Dyma'r her ac y gweld. Os chi gallu, gallwch chi ysgrifennu yn y comments ar y gwaelod. Ac os ych chi heb tanysgrifio i'r sianel eto, gallwch chi wneud hynny. Ac hefyd, newch yn siŵr chi'n hoffi'r fideo. I fod yn onest, dim os chi'n hoffi neu ddim yn hoffi'r fideo, achos mae'r ddau nhw mor llwyddiannus ar YouTube a'i gilydd. Hwyl am nawr, Mr Mathias.